Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw sa Satuya Gaboz. Primera dia na tabi kan bulan in Oktubre, Miyerkules. Taon 2025 aldaw kan Satuyang mahal na inang Santa Maria. Dahil tabi makalingaw, pasalamat lamang kay Mama Mary, igwa po ni Novena. Madadangog po yan taod-taod alas 5:15 and hapon, digdi po sa DCGB. Our Mother of Perpetual Help Novena, pasalamat kita kay Mama Mary sa paghampang niya to kan kasiributan. Mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa Gaboz. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention niya to an Satuyang kumpadre, an dating kagawad po, municipal kagawad kan Kamalig, si kumpadreng Rudy Liosala Jr. Pading Rudy Liosala, happy birthday tabi sa imo kumpadre. Diyan sa Kamalig. Programa ng Tingog kan Banwaan, naglalaom na yaon po kamo dyan, mantang sibut na sa pagpreparar kan pangugtuhan. Imbitado mi kamo na magsarabay-sabay lamang kita sa kud alas 10:30 udto. Good morning dyan sa Gabos na paraan tabay niya to Sentro kan Legazpi, Albay District, Daraga. Imaging sa manlain-lain na munisipyos po sa laog kang probinsya ng Albay, pati na po ang syudad ni Tabaco, Asin, Ligaw. Pagtaraning tang probinsyas kan sa Bicol. Maging suna sa luwas kan Rehiyon 5 na pinag-abot kan sa tuyang broadcast sa AM radio, mainstream radio. And syempre, yaon dyan sa luwas ang news team man Mega Force Patrol. Sa Master Control yaon dyan si Chief Tech Ramir Tanay. Siya po ang minaluwas kan sa muyang boses pasisiring dyan sa indong mga radyo. Sumanakaantabay po sa AM radio region-wide. Newsroom yaon dyan kompleto ang pagpalagatak pag sumada ka nagaraso-asong bareta. Lokal, national, international. Nanginginot ang samuyang news director si Mardela, kasabay si Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Sinda po ang minaso rumada kan istorya sa indong nagakabarasa sa DCGB News Online, sa samuyang social media official social media page tabi and nagakadarog din do sa major newscast and news breaks digdi sa DCGB. May broadcast man kita worldwide, netwide. Mantang nadadangog kita sa radyo, nahihiling pa kita sa manlain-lain na parte kang Pilipinas, imaging sa manlain-lain na parte man kan Kinaban. Ang sa tuyang kapartner dyan si Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang navigator po sa internet lanes. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ang huling lalaking birhen. Lastikon ta ka dyan, Chief Tech Ramiro. Agang-aga kumukontra ka. I-contempt ta ka. Yan, tabi. Si Chief Tech Ramiro. Pareho pa lang kitang nakablungo niya, no? Nakablo kita. Sige. Standby muna, tabi, yung news team, all units dyan sa luwas. Not unless na flash report yan. May makakahurong kita live duman sa Cebu. Yan, Cebu City kita. Ang sa tuyang amigo Barkada. Dati ining regional director kan Kabikulan kan Philippine National Police way back 90s yata yun o early 2000s, and then nakaabot siya duman sa pinnacle of command duman sa Campo Crame kan nakaaging mga tao. Now he is a retired general
si Sir Agot na Marquez Jr. Sir Agot, maray na aga tabi, onder na kita sa DCGB sa programang Tingog Kanbanwaan si Pio Tabi ini. Ay, good morning, Pio. Sa gabos na listeners na digdi sa DCGB. Opo, it's nice having you sa programa for so long a time. Dati ka bagang regional director digdi ka na interview mi Tabi sa Campola. Ang piktara mo, 1990s. 2015 to 2016 ako nag-ardi dyan. Uyo, Sa gun. Pilipinas. Tibaad makontempt mo ko kay ni Sala sus ako yang kwentada. 2015 ni ka ang regional director digdi sa PNP Bicol po. Iyo Yan. po, pigsalidahan ko si General Victor Jona. Yan. Oo. And then after that, I was replaced by General Omar Buenape, who is now a councilor, I think, sa Naga City. Oho, yan ang sinalidahan sinalidahan mo si nagsalida sa imo si barkada man Si ng Omar. Diwan. Yeah, si Omar Buenape. Si Omar Bonipe tapos bago ka si General Dion ang yaon digdi. Yeah, si General Diona. And then, pagka-relieve niya sa PRO 5, naging director kan CIDG. Yan. Oho. He got his second star. Opo. Tapos ika naman sunod salida. Ako sa nagsalida. Aha. Election period. Tapos narumduman ko nagi ka pang chief of police kan Ligaspi baga sir? Iyo po, I think 1998 to 2000. Iyo. Narumduman ko kang pinalunad mo ko naman sa Volkswagen mong green. Pagkatapos tang mag-inuman ni Minyong. Ganda na ito si Minyong, sir. Ay, iyo. So driver ta bagandig di sa mobile sa DCGB. Yeah. Na mahingalo na ito. Gunman, iabutang kitang alas 3 maagaw na. Nagkakanta man sa nakita. Ganun, tagahatod tapos chief of police kan Ligaspi yung pangyayari sa buhay. Bueno, Tabi, yaong ka ngunyan sa Cebu City, Tabi, Sir General Agot, ano po? Opo. Pero ang kunyan, ano so, paki-istorya daw so experience nindo dyan kaso banggita. Mag-alas 10 dito, nakamonitor mo na ko ka news, nag-post ka sa Facebook, mantang nagpo-post ka, sige man suyugo-yugo digdi sa Ligaspi. Kumusta dyan sa Indo sa Cebu ka ito? Iyo exactly 10 p.m. Unreport kang P-Box ako ang 9:59. Naghihiling ako kay Netflix digdi sa bedroom and then nahiling ko so lampshade nag-iirok tapos sa pakusugon ang linog. Igwa nga ni ngunyang mga video na yaon sa social media na kung mahiling mo, ang mga nagmumotor na dyan sa Mactan Bridge, puminundo, so mga pasahero, nagdarapa duman sa tulay. So just in ang kusog kan linog. Siguro mga 2 minutes. And then after that, sunod ang mga aftershock. Patinganin mo nga na aga, igawa pang mga aftershocks. Ang aftershocks, mga intensity 5. Matindi pa, no? Ano? Intensity 5. Grabe. So, kumailing mo, garo, kitang mga Bicolano, kita natatakot sa kunyan sa mga bagyo. Pero yung grabe, traumatic. Iyo. So, nagamit na sa mga earthquake drills naman sa Camp Crame. Nakadalagan kita sa luwas kanarong. Bata, nasa second floor kami kanarong. And then, ang hadit na barita ko niya na aga pag mata ko. As of 5 o'clock, igawang 22 fatalities duman sa San Remigio, Cebu. This northern part of Cebu facing Katay nga na ini. Masbate. Masbate. So imagine ang Masbate
na-experience talaga ang full force kan Linog. And ining western part kan Leyte and Samar. Iyo, ang distansya ni dahali duman sa ground zero, kumbaga, sa Bogo, Bogo City ba ito, General Agotabe? Bugo, yeah. B-O-G-O, Bugo City. Bugo. Mga perang distansya nindo dyan? I think mga 70 kilometers, 50 to 70 kilometers. Now, considering that distance, gulpi pa sukusog na namati nindo? Grabe ang kusog. Igulan yung nag-report sa kuya, private message sa kuya, na ang Linog was also felt in Cagayan de Oro City. Isus. Oh. In Santa Catalina and Bayawan City in Negros Oriental. If you remember, in Bayawan City, yun ang home city ni Congressman Tebes. ni Bong Tebes. Igwa pang report na it was also felt in northern Zamboanga. Grabe, no? And ano ka, nalula ka kasubanggi? Iyo, si Mrs. grabe ang trauma. Isus ko. Oh. May dadagog ka mong garin nagraragubnob? Garoy ko ang ito baga, mga aki kita, kung naglalao kita sa sine, mga disaster movies, send surround. Ang tarami na send surround. Itong parang nadagog mo sa irarong kan daga. Ay, isus, nagraragubnob sa irarong kandaga? Yes. Isus, considering your distance from Bogo, arog pa kang kakusugan o tabi. Ano? Isus, Mario Joseph. Nya may mga nagkakahirling ba kami na mga establishmento da duman sa lugar na an iba ba ko man mga totoong nagkagaraba? Iyo, igwa kitang nababasa sa social media na inidaan Jollibee sa Mango Avenue branch. This is in the center of Cebu City, duman sa may Fuente Osmeña, nag-collapse da. Pero igwa kitang picture na nahiling na imposibleng nagabata. Nagkakanpangani kami duman after the earthquake. Uni ang picture. So fake news ito. Iyo. Igwa pang saro na report na ang kunyanda McDonald's duman sa Il Corso. This is the new commercial district of Cebu. High-end ini. Duman sa may New Star facing the sea. Nag-collapse bako man totoo tayo. Igwa makitang nahiling na picture na karayaan sinuduman. Igwa pangaling time stamp na dahil mo nagaba itong dahil mo nag-collapse itong McDonald's duman sa Il Corso. Ba? Igwa ang mga picture na nagluluwas na itong McDonald's duman sa Bugo. Kanyan, parang di na pwedeng i-occupy. Oho, yun. Now, General Tabi, igwa kang informasyon man dyan na nag-circular dyan sa Indo. So, nagkagardandang nagbabasketball? As of 5 o'clock in the morning, igwa kong na-receiving na private message na 22 ang gadan duman sa San Remigio town alone. Kaya igwa palang kasubanggi, igwa ang Mayor's Cup basketball tournament duman sa San Remigio. San Remigio is the next town of Bogo City in Cebu. And during the earthquake, nag-collapse ining auditorium or covered court. So nagkainitin na duman, igwa ang mga pictures nga na kunya na igwa ang mga dugo, igwa ang mga naipit naman nagkagaradan. 22 kasubago. Ngunyan, siguro mas dakol pa ang na-recover ninda. Naku. In fact, Governor Pam Baricuatro was there last night. Siguro by 11 o'clock, basta after the earthquake, Governor Baricuatro went to the capital and then formed a team and then went to, I think, Bugo. And I think it's still there. And then igwa siyang mga pangapudan sa social media for volunteers na mga medical practitioners to help them in Bugo. And
Another pangapudan ni Governor Baricuatro for ambulances o kaya mga patient transport vehicles from Bugo so that i-transport ang mga biktima at mga pasyente going to Cebu City. Pasiring dyan sa may sa Indo. Dahil na kaya kang district hospital duman sa Bugo. Oo. Dadaraho na dyan sa Indo sa Cebu City. Yes. Iyon ang pigigibo ninda, pigsa transport ninda from any part of Cebu going to Cebu City sa igwadigiding modernong mga ospital. Iyo po. No, aso mga nagkagaranda na eto nagmabasketball na tabi ito General Agot, sir. Iyo, mga basketball players and then so mga nagihiriling kan tournament. Oh. And among those na mga nagadang, tulod ka mga members kan Philippine Coast Guard. Mhm. Igong sarong fireman nagadang duman. Uy, sus, ano. Igwa pa ang mga report na igwang mga aki na nagadang duman sa harong ninda ta nag-collapse ang narong. Ay, So, Diyos ko. pakamundo, sipin mo, several days ago, igwa kita mga bareta sa Masbate, makamundo, kanailing so bagyo, luman talaga nag-hit sa Masbate, especially Tikaw Island. Nakulay ng epekto sa kuya, taga San Jacinto Masbate baga kami, ang ina ko, taga San Jacinto Masbate, Mhm. although born in Legazpi, but she was raised in San Jacinto. That's near San Fernando. Duman ang dakol na biktima. And then, maringani, tayo kitang notice na uminabot na si President Bongbong Marcos will go to Masbate today. Iyo. Naning mating niya ang sitwasyon kan mga biktima sa kalamidad duman sa Masbate. Katawan man barang kitabang. And I hope from Masbate, he will fly to Northern Cebu para mahiling man niya ang sitwasyon dito sa Bugo and San Romeo, Cebu. That would be a great possibility. Taranin naman sa nabagatabi. Ano? Iyo, pero ang report man duman sa Manila na after Masbate, mabalik siya sa Malacanang dahil wadang event kan mga military officials, mga general siguro. I think this would be an oath-taking ceremony. Pwede man namin postpone kung ako I will decide na from Masbate, I will go to a disaster area. Yun ang priority. Iyo, oho. Okay, di sa kurmin yan, may mga aftershocks pa dyan sa Cebu City tabi, General? Ngunya na aga, mga 6 o'clock, iwa pang aftershock. Mga pira pa sa intensity. Mga magnitude 3 or 4 siguro. Matindi pa yan. Pag nakakalula pa yan. Okay. Makalula nga ni. So, bumabalik to experience kaya ito bagang 2013 na halo yun so paglinog. Grabe ang mga aftershock. Nakul so nagadan. Mhm. Bohol, Cebu, Yan. Oo. Northern Mindanao, Negros. Iyo, oho. So, nangyari duman sa Tacloban. Iyo. Sige tabi, General Agot, and salamat for sharing your experience and information hali dyan mismo sa Cebu City tabi. Ngayon naiisip ko, si Governor Baricuatro, Oo. nangangapudan yung mga transport vehicle. Siguro kung ang mga helicopter dyan sa Albay na tagsadiri, so ipadaraman ba nga ang mga helicopter niya digdi sa Cebu, tangaling makatabang ng barato. Dako na bagay ito, pinag-freeze na ito. Pwede mag-subli o si Congressman Garbin, pwede niya good morning. Good morning, Tabi, General Agot. Okay. Si General Augusto Marquez Jr. Tabi, barkada tayo yan, paano, no? Nagi yan na Regional Director Digdikan Kabikulan kan PNPN. Bago yung naging Regional Director Chief Tech Ramir, Chief of Police an kan Legazpi kay ito. Isus na Consuelo Mikaan.
An pagba kunyan maapod na. Ginaw nga, ang ipatura kang pulis, iyan na Gregorian Mall, dahil pang Gregorian Mall na. Inabot mo ito, Chief Tech Ramir. So, building niya na luma. Yan, maapod na na pagkahapon. Iyon na. Iba mo ngayon si Yung Min, so driver nindo. Rimati naman na. Mauli kami ka. Alas 3:30, alas 4. Ang pagbaba dyan sa Lapu-Lapu kay Yung Min. Yata sa midbid si General kan mga tanod. Nagsaraludo sa tanod ki Yung Min. Kaurag-urag ka nga Yung Min. Ang naghatod sa imo, Chief of Police, Colonel. General Agot na Marquez. Ano? General, maray na aga tabi dyan sa Indo sa Cebu. Ingat ka mo dyan ha. Taon-taon, maistorya man kita kan mga experience at kan linog-linog na yan tabi ha. Bakoy na basta-basta tabi, ano? Jimmy Nasalita on the spot report. Kumpadreng Jimmy, good morning tabi. Aha, tapi ko konektar ano. Madali, tapi ko konektar yung linya. Pading Jim, standby ha. Yan. Pag okay na, sigdalan mo. Naputol na, Chief Tech Ramirano. Yan. Apo dalag tabi, Chief Jimmy, kumpadre, ano. Yan na. Narumdumang ko ito kan kunyan, kan, yan na. May mga nagluluwas na bagong yan, tabi Chief Tech Ramir sa Facebook, ano, Andy Marina, dyan sa Cebu, sa Bogo, kalye, nagchiring, dati bagang kalye, tanos, ano, straight and flat, ano. Tapos ngunyan ang kalye, gari na bubong ning, nagnaarog, ano. So, paano tayo describe yan sa radyo? Pero sa video, o digdi sa internet, madali, nagchiring, oh. Gari letter A. Yan, letter A. Yan, so mga nagkantabay sa radyo. Igwa na ba kitang nahiling dyan sa mga post sa Facebook na so mga kalye duman nagbaratak sa Cebu, sa Bogo, buda iba pang lugar, nagbaratak ning Harlawigon, tapos gari na letter A, gari bulkan mayon na nagitaas. Yan. Arog po kayan ang nangyayari pag grabe ang kusog kang linog. Ang batak naan, harlabaon iyan, na pwede ka nga ning lumaog, buda, pag suryaw ka, oh! Masibag man sa imo si Tani, oh! Wailing mo na so irarom, yaon duman si Satanas. Day, bakong sa karaw. First hand na istorya ko sa Indo kung anong yaon dyan ngunyan sa Cebu na nahiling nindo sa mga TV, sa video, sa internet, sa Facebook, ano, sa retrato. Iyo po yan talaga pagdakula pag matindi ang linog. Intensity 7 itong so sa Cebu, ano, 6.9. Cebu na ako na yan, almost 7 na, i-round off mo yan sa 10. During the time ka ito ni Governor Joey, parte kita kan humanitarian mission. Igo kitang kung ito, so green na bado nga ning may Team Albay, yaon pa ito sa kuya dyan. Kita so na ito ka man na makasabay duman, pasiring sa Bohol. Inda kung anong taon ito tabi, mga paraan tabay, tabangin nindo daw ako, Bohol, so grabing linog. O yan na. Paano pag-describe yan? Gari baga bulkan mayo na so kalyano Chief Tech Ramir na nagsabatan. Yan, buday na batak na, haralabaon niyan. Iyan po ang nangyayari talaga pag grabe ang linog. Imbis na flat ang tinampo, magsabatan. Gari letter A, Endimar. 2013. O 2013, tama Endimar, ano? Yan, salamat. Thank you so much. 2013, dumang kita sa Bohol. Iyan po ang kuhan. Budang aftershocks kaan. Tama yan ang pigasabi man ni General Agot. Sigi-sigi pa ang tabi. Kaito kan magdumang kita di. Pag-landing mi pa sana sa initong Tacloban gid ito. Iyon na yata. Dawa nagkukunya, maurag man ang mga piloto ta. Duman di, na destino kami, ako si Sir Cedric Daep, yan si Rondo na Recaport. Nagdumang, isus ang mga building na yan, Chief Tech Ramir, sa Bohol. Kunya na yan, bararikig na.
Ang kaibanin mo kay ito pa, so mga tao ni Dr. Cedric Daep, mga inhenyeros, ibang klaseng experience ito, panibago, pinag-adalan kan albay, linog, ta kita bagarig di igwaning bulkan mayon, prone kita sa linog. Taon-taon, ipagpadagos tayan, tamantang okay ang linya ni Chief Jimmy, tabi. Istorya ko sa tanganing day pagbasang-basangon ini. And baka sa aga, maapudan ta si Dr. Cedric Daep, makashare siya nin mga tips kung paano, ang mga dapat nagibuhon na iyan, kung naglilinog tabi, Ipagpapadagos tayo. Si Chief Jimmy una, mantang naka-connectar gira ang linya. Pading Jimmy, what's happening? Yes, salamat abi pade. Sisibot sa musamo, digdi sa Pierre Can Piodoran, si MDRR mo Chief Sir Noel Ordoña. Oo. Dahil ta nagkaduwa na pagkatabi pade. Oho. An kalamidad na nangyari sa Visayas area. Masbate sa primero, ikaduwa ngunyan so linog. Iyo. Ang problema, tas masbate pa sa nangane, nagkaka-problema na so dating mga original na sa mga pasahero, mga trackings digde, plus nadagdagan kan sa mga ayuda, nagpapaabot kay mga donasyon, mga trucks nin bagas, di karagdagan ito sa mga ikakarga, priority natural itong para sa mga nabiktima kan kalamidad, itong so bagyo. Ikulang kilo na dan tabi pade, bato. Aha, iyo. Ngunyan, ang PPA, hands of the aman sa bagay na yun. Tabako man sinda manungod sa araw ka ni, duman sa nasinda sa mga pasilidad man. Ngunyan, sabi ni Sir Noel Ordoña, although dahil man siya nagre-reklamo, taparte kan sa iyang trabaho, pero nagugulpi siya digdi. Dapat igwadahan ni pagdesignar sa national government, sakop sindakan NDRRMC, o kan UCD, sa araw ka so hapon, yaon da so UCD director, tamaabot nga ni si PBBM, masamas bating o yan. Di siribot-sibot, paano mo pa samusamuhon yan gusto mga pasahirong original digding nagiri dali man na magkalunad sa barko, pamasbati, natural, gusto manindang maabot so kinamumugtakan kan sa indang mga kapamilya. Plus ini man ang mga ayuda sa mga responders. Si Sir Noel Ordoña ang nagmamaruman ni Hardig Day. Wala siya kikatabang tabi pa de. Solo, may punto si Sir Noel na Ordoña. Solo siyang nag-diskarte. Solo? Na supposedly, trabaho man sana niya, Piodoran. na supposedly, go dyan yung tao, tama ito, so defense sa civil, mamanihar ka iyan dyan. So, DOTR dapat igwa lamang kuta na digdi. So UCD igwanin tao digdi kuta. Tapos pigahanap tabi pa di so air and sea asset. Na kun ning kaso kun igwaman sa nakibarko so Marina. Dahil na makisusuan ining sa mga media, may mga media da. National. So, PCSO ngunyan, may mga trucks, trinaks na mga bagas. Naturally, ito ni pa-priority. Di nababad trip man sa mga marulunad sa mga barko, nagusto man talagang mag-uruli na o makaabot na sa Masbate. Antundag, gari si lokal na gobyerno na nagsusulod dyan, nagmamanihar. Sa ni Sir Noel Gabaos? Ay, nangay akong katurog. Apodag ko daw. Sige, Chief Jimmy. Sige. Nangunya, nadagdagan na naman so kalamidad utos sa Pasibo. Nag-agi pa dyan mga Pasibo? Tapos, digdi nag-agi pa de. Yun, Digdi yan naraning agihan. Sige. So, siguro kung may number ka man guide ni Sir Noel, bata niya ako kurang lang. Parang niya, wala na batindihan training ko. Pero ba't naman niya ako nagre-reklamo? Question, may mga kuwan kita, may mga assets sa mga sa mga ahensyas kang gobyernong concern sa bagay nini. Sabi ni Chief Ordoña. May mga ma-restorar kan kuryente, may mga poste, may mga ma-restorar kan mga road networks duman sa Masbate. Unang paso sa Cebu pa. O sigan dagdag pati pile up kan mga trucks duman sa mga pasahero. Yan ang sitwasyon tabi pa. Di bala ka na? Out na muna ako. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Madali isa na Chief Tech Ramiro, tanganing may continuity.
pinagdial ko na na-dial ko ng number ni Chief na Noel na Ordonia, ang MDRRMO Piuduran. Nagri-ring, tibaad lamang maakomodar kita despite the busy day dyan ni Sir na Noel na Ordonia, bad lamang makuang kita. Maonra, kundi paano ta ka iyan? Aram to, yung magnitude kan trabaho niya dyan, grabe na. Sulos inda duman yung lokal na gobyerno, paano ni den wawani-wanion? Gabos nagkakatarambak dyan, minaagi dyan sa Piuduran, so pamasbate na inot na nagkaigong kalamidad, sundan pa kaining Pasibu. Nagkakatarambak na dyan sa Piuduran, so gabos na klase nin mabiyahe. Gobyerno, pribado, ahin sa di gobyerno, media. Yan. Kung dahil magsimbag si Sir Noel, understand tayo tang sulo kayo siya dumasabi nga ni Chief Jimmy, dahil na ngayon nagkakaturog na si Sir na Noel na Ordonia. Hali naman sa naduman baga nag-agid aduman si kunyan, si Director Yukot yata ito kan Defense sa Civil, yung Regional Director. Sana po na deployan na dyan, yung tao man na makakatabang dyan sa Piuduran. Yan, sige sa natabi ang ring, po. Yan. Pag naputol ini, tama na iyan, tabi, yung two dial rule lang kita tabi. Tanganing man kita maka-istorbo doon. Taisita yan na, grabe ang magnitude dumang kan trabaho, kan MDRRM mo Piuduran. Sinda so nagwani-wani dumang gabos. Yan. Saro sa mga pangapudan is yung Maritime Industry Authority. Tibaad lamang. Go ahead, kumpadre. Kaya may panibagong number ako pigtao ba kayo dyan sa number i-call mo. Ito nagre-ring so saro, baluong ko daw ining pinaabot mong bago pa de, tabi. Napudan ko. Iyo so gamit. Basta na kay ang barko da nagabiyahe. Globe ini pa de Yo. Inapudan mo kunyan. Apudan ko daw. Tabaad ko. Thank you so much, kumpadre. Yan, apudan ta si Sir na Noel na Ordonia. Kunyan ini ang pangapulan ninda balido ini makuanta first hand informasyon duman mismo kay Sir Noel na Ordonia MDR mo kan Piuduran. Yan, ay Sir Noel, maray na aga si Pio Fernandez tabi ini kan DCGB. Pwede katabing i-on air tabi. Sige po. Okay. Mga tugang ang MDRRMO Chief kan na Piuduran, si Sir Noel Ordonia. Sir Noel, good morning. Salamat tabi sa oras when on air na sa DCGB tabi. Good morning man po sa gabos na mga tagahinan nyo kan DCGB, siripan po sa Bilog na Bicolandia. Good morning. Katatapos pa lang kang report kan sa buyang chief reporter si kumpadreng Jimmy, matindi na dan trabaho mo diyan kay solo na kamong nagwani-wani ka natatambak. Anong sitwasyon tabi? Anong sitwasyon tabi? Okay, di po sa Piuduran po paano ba yun ang gari naglabas staging area kanini yung mga pig-dispatch pasiring po sa probinsya kan Masbate matapos ang bagyo. Medyo nagkakaiwakit kadipisilan at ining pagprioridad dahil masabutan kung si nahin siya ang iwaki say o iwaki autoridad na pagprioridad. Mismong civil defense nga ni nag-aapod sa tuya, nagpapatabang na maisakay ang mga essential goods and commodities. Sa kuyaman po na kakayahan, takamit po baga sa munisipyo, ining operasyon ng PPA, national government ini. Kaya pagkaulay naman ang PPA, sinda man nalilibong man, nalilibong man sinda. Dahil sabi ng PPA sa kuya, sa Banggi, sinda manood lang sa facility, sa pag-utilize ng facility ng port. Pero pag-abot sa prioritization, it is the shipping line. Mismo ang Coast Guard, naman kami nakapagbuot. Mismo kami, hindi man napagbuot. Lalo na kami sa lokal, sa munisipyo. Kaya yan, hindi yung nagkakaribisil ligdi. Nakul na sa mga goods, alkan sarong aldaw. Nagdigdi sa kuya sa tracking kang DSWD Pasay. DSWD Pasay, nagpapatabang na kung pwede makasakay sinda. Priority. Kaya sabi ko, tinaulay ko man itong shipping line, dahil madaling na parang ipapil ng DSWD. Hindi na naman po ang DSWD Pasay na makipag-coordinate lugod sila sa regional office kan DSWD. Sharing man, pagkabot digdi,
yung maganda nangyayari, ano po. Kaya sabi ko sa advice ko, sa suggestion, naman sa PPA, na kung pwede, mismo sa civil defense, siguro may authority kayo makontrol, ini po, o masabihan, ini mga shipping line, ang DOTR. DOTR, o kaya ang Marina. Ano po? Bako PPA, bako Coast Guard, kundi ang DOTR, tasindaan autoridad ng GAD o agency na nakakasakop tayo sa mga shipping line. Pigdadangog ta kang maray, Sir Noel. So, gabos nga trabaho, ipinasa man sa imo, nabako mo na itapak. Kami po paano, kami po sa lalo na pa, mga MDR rin po, mga kami po sa lado, may nagtarabahan kami. Ano po kalikan kamsur, nagdigdi talaga pigtabangan tala, inot sa mga maikalsinda sa mga napakikiriya. Sa ito na pakipray, nga nito, tanong kaulay mo, gobernador. Ano po? Sa shipping line niko. Ini ibang shipping line, may mga kliyente man paano sinda, siguro. Pero yung ito na dapat makaabot lalo yung mga perishable goods, yung mga essential goods and commodities, yung mga respondents. Arog mo yan, papaabot na naman, restore kan elektrisidad dahil sa Central Luzon. Yung problema naman yan, sa inisasakit na naman yan. Kaya maribo ko digdi sa port. Maribo ko digdi sa port. Ang munisipyo kang Piduran nagsasapar kunyan kan kumbaga natatambak diyan sa Piduran Opo. Problema kami sa parking. Talakulian, mga equipment. At bako lang po goods, bako lang sa pagkakanan kay Puan Duman. So ma-restore kan komunikasyon, so mga telco, so ma-restore kan mga sa power lines, nakulon. So mga sa construction, ini pang mga team. So MDA kan sa nag-abot naman sa MDA. Sa PCSO, kasapon pa yan. Ngunyan pa nga makakasakay sa PCSO. Pipa ano nindo yan na mga nagkaka-terengga dyan. Pipa ano yan kan MDRR mo Piduran? Kami po ang pinaka-magigibig sa dito dahil magpiling papanginutan, hindi pong shipping line. Ano po? I-provide bilang sindang safe at sindang lugar kung saan sindang pwede na safe na lugar. Sa parking lang po, sa PC in order. Ano ba? Yun lang yung magpo-provide me. Asiring man po, ini mga lalo na, mga pira yan igwapak yung mga nai-stranded na mga kaito pakan bagyo na pasibu. So, San Juanico baga, San Juanico na man, sagot sa mga liwan na utilize sa San Juanico. Kaya tig-aagihan pa digdi. Lalo na kung ngunyan, siguro, talagang kay kwa naman dakulang disaster sa Cebu. O pwedeng digdi na naman sa Piduran. Maaragin dyan, isus ko. Iya pa. Kasano ka lagi Jimmy kasabago. Ano kaya? May-utilize, may mga barko baga Armed Forces of the Philippines. Okay. Ano po, sa Naval, sa Navy. And mabawasan naman ini sa commercial shipping. Ano ba? Iyo po. And submarina, baka makapag-deploy dyan Yes. ibang mga barko additional. Opo. Kaya ini po paano? Ini mga pasibo, dahil man masakay sa ibang barko. Tapos abot naman sa Masbate, and may connecting na travel naman is the shipping line only. Yun. Yan ang tarong senaryo. Puro konektado. So, ipapagal po. Nag-utilize man ngunyan. Ini pong mga sa Masbate, siyempre, dakulan Masbate po, dakulan ki port, Pag may mga ayuda man, halin sa Cebu, na-utilize man nila itong ibang barko ng shipping line. Ay, sus. Kaya tama po ito, sir. Magandang kunyan mo sa Marina, bad naka-provide. Kunyan, augmentation, mga rescue boat, shipping line. Kumbaga, araw ka sa paging po. We are informed that magkakaroon nga ng presidential visit. Siyempre, ang order po kasi Civil Defense, dapat bago mag-abot si Presidente, yaw na magsulay ni Presidente. Kaso pag nag-abot, iba pa gano'n pagbabiyahe dito sa Piduran. Kaya may mga posibilidad, bad. Yaw na si Presidente, dahil pasulit. Yung mani. Ay, so ang hiling ko dyan, sa pwedeng talagang, baka maputol ang apon tabi, akong maridahil tabi, Sir Noel, ang hiling ko dyan, yung marina is to activate na makapag-content ibang mga commercial shipping lines, autorize na magbiyahe dyan. Opo. May tabang na, magtabang na suahin siya. Ano na siyempre yung mga commercial shipping line man hindi. May mga kliyente naman sinda, lalo ng mga suki na nila mga nagkairestan din hindi. Siyempre kahit pa man may tawid, ano po?
Oy, diyan Kung saan ka boss kan mga ini pong mga frontliners. So, happy to understand ang negosyo. Pero siguro sa organisasyon, talagang mag-urulayan sa council ang Iyo. NDRRMC. So, kwantabi, ang nahiling ko diyan, Sir Noel, no one is in charge sa pagdirekta Yes. sa naku. Yes, yun po yan. Dahil po commander, incident commander. Dahil ground commander diyan sa Theodoran. Ground commander. Ika ang nangyayaring nga ground commander lugod niya. Wala mas okay problema. Kung ako may authority, why not? Ako yung gampalanta. Kaya lang, siyempre, yung sindasay siya. Siyempre, dapat sinday. Nagkaroon mo nga sa Coast Guard. Dahil man makaturo, dahil man makasabi ko priority din doon eh. Correct. So, PPA, dahil man maka-priority. Oy, Dahil man maka-priority. No one is sisa yung priority. Yan. No one is in charge. Dahil ground No commander one is yan. in charge. Okay, malibog po. So, kami man sa local na gobyerno, yun, may tabag. So, kaya lang. Opo. Now, kaswa po nag-agi dyan so Director kan Defensa Civil, si Director Yuko. Sa auto po, sa auto. Ah, Sa sa auto mismo. auto. Kasi yan, Okay. nag-chopper ka, no? So, ako pa nagpa-accommodate. Sabi ko, inapod sa kuya, no? Kung pili makasakay. Okay, pinasa ko yan. Nag-iulay kita. Ay, napangyari. Ika nang kwan dyan, ika ang ground commander dyan. Sabi ko, araw man po kami kahit paano sa muya, sa disaster, katanamang man, lalo na sa mga ibang DRRMO sa kaming from outside vehicle, accommodate ako din. Iyo. O di sige tabi sir, isi-save ko ining saro mo pang number na ini. Tas susudati baga nagring man. Isi-save ko ining number mo. Oo. Si Pio tabi ini. Sige, kung igwa ka pangapudan tabi, go ahead tabi, kung igwa ka pang Ano po po mo, tagalogin ko na po kasi marami nakikinig din. Tagalogin ko po, yung mga naiwan pa po dito mga pangarga, papunta po naman sa Masbate at Cebu. Pagpamanhin nyo po, hindi po kami ang nagpa-priority. Hindi po local government. Ano po? Talagang meron lang kasi tayong patakaran na ang tawag yun, panawagan doon sa Masbate na unahin yung mga pangangailangan ng tubig, yung gasolina, ang crudo doon, kailangan doon. So, kung nakita man po sila, ginakit kasi po, kasi kararating lang nga niya, bakit nakasakay? Kasi po, mga telco yun, mga responders po yun. Ano po? So, pagpamagin po, hinahanapan natin ng solusyon, at naidulog na natin din sa Office of Civil Defense para sila sa taas ang mag-usap-usap. Sa tulong ng media, lalo na sa DCGB, kunya ng tabi, sa Sir Pio, makitabangan man po. Hindi ba ko lang pito na natabangan kundi hindi man na-i-standard. Salamat po. Thank you so much, Sir Noel. Mabuhay po kami Okay, dyan. po. Sige. Mga tugang si Sir Noel Ordonia, nasa tuyang MDRRMO dyan sa Piuduran. So, nadangugtan na po, ang sitwasyon dyan, no one is in charge. Naman sa, nag-absorb nga po, Sir na Noel Ordonia, sus Maria Joseph naman, di may mga utang pa kita kay Chief Tech Ramer, ubuson mo naman, sa kod alas 10 gayon tabi, oras Pilipinas, it's 9:46. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng arthritin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artresin. Ang Artresin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kang Malacanang na magiging matanos as in honesto ang national budget as in daima otro ang mga isyu ng korupsyon sa 2025 national budget. Sigun kay Palace Press Officer Clay Castro, na makakalaom ang publiko na magiging matanos ang 2025 budget dahil daing matugot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na malaugan ini ng mga maanumaliyang proyekto. Tinawan doon ni Castro na ang gusto kang presidente iyon sarong budget na tama ang pondo as in maidistribute sa tamang programa para sa interes as in futuro kan mga namamanuaan. Kung in kaso sa giraray na magkaigwaning maanumaliyang probisyon sa 2026 budget, siniguro ni Atty. Castro na nakaanda ang hepe ekutibo na Ivito ini. Yan ang Bareta Ali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Happy birthday palang tabi sa pag-iriba tadigdiman dati and tagapagtaram ngunyan kan Albay Electric Cooperative si Ma'am Ands Galero. Yan, Ma'am Ands, maray na aga, happy birthday sa imo. Yan sa Albay Electric Cooperative. Dahil kita 2 bottles, tabi Ands, lamang. Ang bareta ko, ang kuan mo dyan, ang preparasyon mo dyan, 15 putahes. Pinaksiw na kontador. Yan. Tapos, ining grilled na transformer. Yan sa ali ko. Tapos, ano pa, ginisang drop wire. Ans, happy birthday tabi sa imo. More power dyan and enjoy your day, Ans Galero. Yan, dagdag na informasyon nali sa luwas. Okay yung connection tabi kay Joshua, buda kay Angel. Sige. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning. Good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta pribado ang tinghiling-hiling Serpio na posibleng magpadalagan in kaso marileser ng magkaigwan nin terminal sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini Serpio ang susug sa pakipaguro niya to kay Konsyal Attorney Ayan Makasinag kailan takon matatandaan sa inot niya tong report kasuod ma kan itigasunag niya sa sangguniang bayan ang sarong ordinansa na minakrear nin sarong provisional terminal para sa mga public utility vehicles na nagbabiyahe dito sa munisipyo kan Daraga Albay. Alagad sigun kay Attorney Makasignag Tabi Serpio, itong ordinansang pasar niya, tigbabalong maipasar, provisional o kaya temporaryo mo na, dahil pa man dakulang pundo ang lokal na gobyerno. Pag naresar itong ordinansa at maaprobahan, ego Serpio kin tagamang 7 million pesos tayo ang magibo kay itong temporaryong terminal. Ang pondo iyo ang gagamiton pang patugdok ng mga pasilidad aron ka na comfort room at iba pang kinakaipuan para sa sarong temporaryong terminal na ibubugtak Serpio dito sa barangay Kimantong. Solusyon ini ka na lokal na gobyerno sa mga nagkapirang mga motorista o kaya mga driver as in pasahero may kinaraman sa illegal sa konsideradong illegal kada pa man kay aprobadong terminal. Ang plano Serpio PPP o kaya public-private partnership para makagibo nin sarong bako temporaryo kundi so kumbaga talagang terminal na. Yes. Kundi antes na wala pa man kinahanap na pribadong kapartner, provisional o kaya temporary terminal mo na ang gigibuhon ka na lokal na gobyerno, susog na yan dumating sa pigkapasarngon niya na ordinansa. Iyan, oho. Kaya na pasistema tabi Serpio,
solusyon ini tangani ng bako na nagkakaralat na manalain na mga public utility vehicles digdi sa ay kung kaya na pasistema pantang ng private partner para sa terminal kan Daragalbay provisional temporary mo na ang plano kan lokal na gobyerno. Entonces, kung ma-realize na yan na temporary, yan na provisional na terminal, integrated transport terminal sa Daraga, igwa maning mapadalaga ng pribadong grupo temporarily? So, provisional tayo ni Sir Pio, LGU. Ayan. So, mantang daipaso talagang estabilisado na permanenteng ining terminal nin pampublikong vehikulos, ining paramientras na i-ooperate kung mangyari na provisional man na ini pang temporaring terminal, LGU mo na. LGU mo na Sir Pio. Sabi niya, temporary ako, tatapo niya ako dahil pag-ibuho na permanente. Ang simbag niya Diyos. Wala ka. Come again, naputol ka? Ang sabi ko sa niya ko, tatapo niya ako temporaryo dahil pag-ibuho na so talagang estabilisado ng terminal. Sabi niya, ang simbag niya dyan, mangyayang kitang kwartang niyan. Dahil pa. Dahil pang kwartang pampatugdok nin kumbaga terminal, sabi Sir Pio. Kaya temporary mo na mantang naghahanap nin private partner para sa PPP, o kaya public-private partnership. Kopya. Ayan, sabi Sir Pio, na bilog na istorya kayan. Dahil ng hapon. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa follow-up na istorya. Manungod yan sa integrated terminal tempораmenteng nagigibuhon, i-estabilisar mo na kan Daraga. Pendienten paghanap ni nagakanigong funding para dumana sa permanente na pong istruktura tabi na terminal dyan sa Daraga. Mientras tanto, si Angel Mustaza may istorya man. Angel Mustaza on the spot report. Angel, marhay na aga. Please go ahead man. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Tiga-anak ko so barkada ta. Nakalib ka sa 7 days. Si Ate Ange. Iyo madat, iyo nga ni, birthday. 10 dias daso sa iyang bakasyon. 10 dias da Sir Pio. Pero gano'n na hiling ko. Niya ang dyan sa Regional Trial Court. Nata ito. Dari parte po ito kan sa indang pagklase. Oho. Ang una ko, 10 dias na libta. 10 dias niya man napapalumuyon. So, transformer. Kasabay pa so, so mga drop wires. So, ginisang drop wire. Tapos, adobong kontador. Happy birthday, Ate Anne. Sige. Si Sir Pio na dapat ang bahala sa 2 bottles. Anyways po, Sir Pio, sa mga dugang pong bareta, nagpupo naman na magpreparara ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol para sa paharaning undas sa Nobyembre 1 as 2 kasabay pa daw po Sir Pio ang papaharaning naman na holiday season. Iniyan payag sa DCGB News ni LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo kung saan kaibahan sa mga nakatalaan na mindang gibuho na inspeksyon ang mga public utility vehicle sa rehiyon para masiguro man na salbado ang mga ininagamiton sa pagbiyahe. Siniguro man ni DeFeo na kaibahan sa mga pigsisiguro ninda na magkakaiguan ng sufficienteng numero ng mga buses na mabiyahe sa undas at in holiday season para masimbagan man ang pangangaipo kay mga commuters lalo na at pigalauman na nadakol na mga pasahero ang maruruso sa mga terminal. Ipinagiramdom lang Sir Pio ni DeFeo sa gabos ng mga driver na ipasunod man ngaya ang maximum tolerance dahil sa good sa presente ang pinakadakol dapo Sir Pio yung nare-receive na ng reklamo iyo ang mga arroganteng driver. Yan po Sir Pio ang mga duwang tao pong informasyon halis sa luwas with Kuya Boy Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Tabi Angel sa dagdag na istorya hali man dyan sa luwas. Angel Mustaza
On the Spot Report. Mientras tanto, diyan kita kay kumpadreng Al. Al Armario, On the Spot Report. Kumpadreng Al, ano man tabing nangyayari? Go ahead na. Kasado na pading Pio ang mga aktibidades na nakalinyada para sa Legazpi Port District Fiesta. Asin na binilog na formalmente ang Executive Committee na iyon mamahala digdi sa Executive Order ni Alcalde Siyam Ismael. Nag-crear na nin formalmente nin Executive Committee na pinamamayuhan ni City Councilor J.P. Lee bilang Chairman kan Legazpi Port District Fiesta. Asin Vice Chairman kayan si SK Representative Nick Garbin o Nicolas Garbin. Asin yaon man ang iba pang mga miyembro siring kay City Councilor Alan Ranyola na yung Chairman kan Committee on Tourism na parte sa pag-promote kan turismo digdi sa siyudad ng Legazpi. Ining Legazpi Port District Fiesta ang tinatawan ng importansya para sa kapistahan ni Senyor San Rafael. Magpuon Oktubre 15, mapuunan mga nakalinyadang aktibidades kan simbahan, lalo na mga pinag-schedule na prosesyon, novena mass and iba pa na mga pinag-linyada man kan sa simbahan kan San Rafael para sa kaorogmahan o kaya pag-debosyon kay Senyor San Rafael. Apera kayan, kadakol pang mga activities man ang nakalinyada na pinagaplansya ng kunyan para maging areglado ang dalagan kani asin sa dispiras kan kapistahan yaman na nabiglaw na drum bugle and lyre competition na papanginotan man iyan kan Department of Education Legazpi. Siring man igwaman ki karantahan yaon dyan sa tuyang Earth Forum and iba pang mga activities sa tawi pa na yan haros sa 99% ng planchado. Nag-alat sa nakan budget asin anyaon ang Executive Committee na binilog na base sa Executive Order na ipinaluwas ni Mayor Siyam Ismael. Roger. Iyan pa rin ang impormasyon pa hali sa City Hall, Al Armario, DCGB. Salamat man kumpadreng hali dyan sa City Hall. 15 minutos na makalapwas ang alas 10 nin pagkaaga. Kasubago duman sa Bareta na alas 6 ni VP Henry sa Lado Nacional, I was listening intently, saro duman sa mayor na porsyon, idong pagpapaluwas din pahayag ni Congressman Frasco na dapat isanksyon man asin pinaraan, ipenalize ang Ako Bicol. Por dahil iyon na nga ni Bagaan, nagiging sentro ngunyan kan kontrobersiya si dating Congressman Saldico kan Ako Bicol. Ngunyan, duman sa Bareta, nagpaluwas manin pahayag, naturalmente yung Ako Bicol, ang yaon din ngunyan na incumbent na Congressman, solo pa, taday pa man baga nakakalaog si Congressman Attorney John Chan sumasalida, pending kan pagdeklarar kan kunyan kan Congress na bakante ang pwesto. Madeklarar mo na bakante ang pwesto and then saka naman maaktibar man so COMELEC sa pag-akseptar man kang nominado na masalida kay Congressman Saldico si Attorney John Chan. So ngunyan, solo si Congressman Pido. So by nature, siya man so talaga man na paluwas manin pahayag para sa Ako Bicol. Para mintras, taday man baganing abogado pang nagbubutwa na yungunan mapaliwanag kan mga iyan. And basado duman sa Bareta, pasimple unta na sana arog kay ni. Pag ansarong congressman, inakusaran, or
halimbawa nasa kaso na an ano man na reklamo or nasentensyahan na, ang pigpipinaran po so congressman mismo. Bako so partidong kikaentrahan niya. Ibagan so pahayag maduman ni Congressman Pido Garbin Jr. Halimbawa, si Congressman Teves. Ano nga isa pangalan ni Congressman Teves? So, akusado baga kan panggagadan kan sa iyang kalaban sa politika duman sa Negros Oriental ba yun o Negros Occidental. Isa na nga nito, Teves, nalingawan ko sa first name. Basta Endimar, tabi, Chip Bunjing, pakikuan si Endimar, paki-on air. Arnolfo, yan. Salamat, Endimar. Congressman Arnolfo Teves. Si Congressman Arnolfo Teves, matindi man ang kaso bagang pighampang ka ini, criminal case. Several counts of criminal case, murder, as in iba pa. Igo baga siya ning na-intrahan man na partido politikal. Anong partido nga ni ito si Kwan? Lakas yata yan kung anong. Basta, pasimple ta, igo man siya nin political party. Yan. Ngunyan, naghapot-hapot kita sa mga abogado, tabi. Ano talaga ang arukaan sistema? Iyon na nga nin ehemplo tangaya. Ehemplo mo nga si Congressman Arnolfo Teves. Congressman nga iyan na igwaning partido man na kinabibilangan niya. Ngunyan ta may kaso siya, ang pigpipinar ngaya, it's not the political party, but the congressman. Because ito ngayang political party is a separate juridical entity. Separado kumbaga na tao iyan, separadong establishmento, separadong organisasyon, rekonesido kan lay, different from the personality kan miyembro. Yan. Halimbawa, si Arnolfo Teves, si Congressman Teves, miyembro kan partido arog ka ini, su partido daing labot duman sa personal acts ni Congressman Teves. Kaya siya baga ang pinag-akusar bako kasabay su partido politikal nakikaentahan niya. O balikan ta naman su pahayag ni Congressman Frasco. Ini po piglalatag ko sa Indo using our resources man to the best of our ability na maedukar po kita nin marhay. And ang satuyang mga konklusyon is a well-informed conclusion. Tanganing, so satuya man na mga desisyones is based on law and based on facts, not based on any bako basado sa satuyang sadiring pag-interpretar asin pag-conclude and bako sa satuyang sadiring interpretasyon kan lay kundi kung ano interpretasyon talaga na dapat susog sa espiritu kan lay iyon sa tuyang sunodon asin ipautob tanganing igo kita ning rule of civility day kita magkariribok digdi yan nanganing magdesisyon kita na bako por dahil sa political emotions. Okay, now so ako Bicol bagangon yan di siyempre si dating Congressman Saldico iyaon dyan ta ibinoto kan tao so ako Bicol sinda sunumrado separado po sabi kan mga nakakahuruntang abogado separado ang istatura kan ako Bicol juridical entity nga ni rekonosido ang kang gobyerno na separado duman sa pagkatawo kan congressman na kaapil kan ako Bicol. The acts ngaya of the congressman is not the act ngaya of the party itself. Ta ito ngaya akto nga ito kan separadong tawo kumpara duman sa juridical entity. Pag sinabi tang juridical entity, saro yan na organisasyon, grupo halimbawa korporasyon, asosasyon, kumpanya na rekonesido kan gobyerno. Juridical entity an apod kaan. Ini naman ng mga congressman
tawo ang pagkuang kanina, ang pagmirar, tawo. Persona iyan tabi. Yan, persona. Kaya, sabi baga duman sa Bareta, day man nga pwedeng pinaron su partido. Yan. Taso gibo-gibo nga yan na piga akusar ngo yan kidating Congressman Saldico, gibo-gibo niya nga ito, na pinag-akusar sa iya. Ito mga gibo-gibong ito, pinag-akusar sa iya. So, iyan po ang explanation man kaantabi. Kung halimbawa baga ngaya sisay ang pipinaron mo so ako Bicol, sisay ang maninimbag duman. Igo baga ngaya ito nin mga miyembros na daiman ngaya kasabay sa pinag-aakusar duman. Igo nin mga personahes man iyan dyan. Igo nin mga clerk iyan dyan. Igo nin mga nasa opisina. Daiman ngaya ito kasabay. Tasinda, duman kaintra sa juridical personality. Iyo po iyan tabi. Ang manungod sa baretang hinaputamon sa mga abogado, ay informary daw niya ako. Mga ning maidukar taman ang tawo tabi. Now, kung halimbawa inita, igwa na bagang bareta na si Speaker Romualdez, buda ining si dating Congressman Saldico, ipapaapod na sa Independent Commission for Infrastructure. Now, iyan tabi, pag nagpairarom na sila dyan, ma-acquire na ning jurisdiction sa gobyerno. And dyan na po tabi, maaaraman su katunayan kung ano baga mananggad. Tadya na maluwas ang pwedeng konklusyon niya to based on facts and based on applicable laws, not based on our own interpretation and political emotions. Duma na kita mapairarom sa rule of civility, rule of law. And pag sinabi tang rule of law, gabos na akusado, igwaning general general principle na presumed innocent unless proven otherwise. Kaya nga ni, malaog na duman sa proseso, parte na ini, so investigasyon kang Independent Commission for Infrastructure, proseso na iyan. Dumana aapodon sinda sub pena ad testificandum. Yan. So tao mismo paapodon. Matistigo ka dyan. Iimbestigaran ka, interrogaron ka, interpellate ka. Sub pena ad testificandum. Then, sub pena duces tecum. Mga dokumentos sa indong mga akusasyones isumitir digdi sa komisyon. Mga dokumentos na masuporta sa imong testimonya isumitir. Pag-aadalan kan mga yaon dyan na mga ibinugtakan gobyerno. Kaya baga iba ining independent commission na ini kaysa digdi sa hearing sa Senado. Ining hearing sa Senado, mas dakula dyan ang political political aspect. Ang rule of law dyan, o ang rule of evidence dyan, dahil masyadong pinagkukonsiderar ang rules on evidence dyan sa hearing na ayan tabi. Pag abot mo digdi sa kunyan sa ICI, ang marinar na dyan, rules on evidence na, rule of law. And kasabay dyan sa rule of law, itong pinagapod na, ang gabos na akusado is presumed innocent unless proven otherwise. Gabos na mga akusado. Iyo po yan ang general rule digdi po sa Pilipinas. Although, matabi balikan ta ining hearing sa Senado. Ining hearing sa Senado, tapos na po ang konklusyon kan tawod dyan. Igwa ng sentensya ang tawod dyan, tabi. Itong sentensya kan tawo, pigbasar duman sa mga nahihiling, nadadangog na hearing. Daiman pinagbasar duman sa mga evidensyas na itinaramduman kumbaga mananggad ini pwedeng applicable or pwedeng sabi na nga ni admissible in evidence. Kung anon pigtataram sa hearing sa Senado, pag abot kaan sa husgado, iba po iyan. Igo na dyan ng rules on evidence. Naiiba po ang interpretasyon dyan, tadyan na minabutwa so conclusion based on law and based on facts. Yan. So, maaplikar na po ang mga iyan once na ining si Speaker Romualdez dati, buda si dating Congressman
saldi ko, magpairarom na po sa dalagan kan investigasyon. Ayan tabi ha. Sa tahaw po na kwan iyan na kumbaga pag-dissect kan istorya ang antabi arog po ang kaantabi halimbawa may congressman o senador, may senador baga na mga pig-akusar ning kung ano-ano, day man baga pigpipinaran so political party na kikaimbultuhan niya. Ang pig-akusaran so senador bako so political party. O digdi naman sa kongreso ang pig-akusaran si congressman dati Saldico. Bako so ako Bicol na nadadrag na sana ang pangaran sa hururon ta iyo so pigrepresentar ninda diyan sa kongreso as party list. Ano po? Yan. So yan po tabi ang paliwanag kaana sa tuya man na pinag-research pinaggilid niya to ang man ng mga bagay-bagay, pinaghapot niya to as straight as it is yung kung ano ang dapat na interpretasyon kan susog sa mga leyes na aplikable. Ano po? Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Abangan si Andy Mar ang masunod tabi Si Andy Mar ba? Si Andy Mar ang masunod. Si Andy Mar ang masunod. Salamat kan sa ido paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Sa